Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Ngwana mmehle ke leboa. Lenaneo lena leo momamedi o sengwe le ho lona hona jwale ke la makgulong a matala. Lenaneo le leholo, lenaneo le matla haholo. Lenaneo le hlophiseditswe nna la hlophisetswa wena. Dumela o seng hona khotso momamedi e motle. Dumela momamedi a ratwang ke lehodimo. Wena ya neng a boloka maobane ke a khola o sebeditse hantle. Wena ya tlang ho boloka kajeno sebetsa hantle. Lefu la le tshabeha kalo empa ke lenqosa le isang hae. La le bohloko empa ke lenqosa le isang hae. Iphumule meokgo. Iphumule meokgo. Iphumule meokgo. Tshidise. Modimo o no adimile mme o boetse o latile. Le ha o no sa lebella ngwaneso re yena enwa eo mo ratang o tla tsamaya. Empa tseba hore e ne ile nako. Nako e ne se e fihlile. Motsotso wa ho qetela o no so o fihlile. Tshidiseha ngwana mme. Wena ya kulelwang ho tla loka. O tla fola mokudi enwa. O tla fola. E ba le tshepo, e ba le tshepo, e ba le tshepo. Hore o tla loka. Utlwa Motjheso ke Lesedi FM, Motjheso pele. Bekeng e shweleng rile ranka leeto le matla haholo. Raramo China le teng. Ditaba di ne di tlo senyeha. O tloha mono o ra tsamaya le wena. Ra ba ra fihla ho Rebeka. Ra tsamaya le wena ra ba ra kena ho Esau le Jakobo. Rebeka o na le teng o la utlwa ditaba.
metsotso ke leshome le metso e meraro ka morao hora ya borobonga ha o le tseleng hona jwale ke a o kopa ebile ke o kopa ka boikokobetso ganna hantle o fihle mo o yang teng o bolokehile hlompha melao ya tsela hlompha melao ya tsela ha e le hore pula yana maemo a lehodimo ha matle o seke wa nka leeto o seke wa nka leeto ke a o kopa ipaballe ngwana mme ka motsa mofokeng e motle ka re motho hana le teng tsama le nna tsama le wena momamedi bontsha bohloko ba phoofolo ena e maoto a mabedi e re ke re ho wena o seng hona bophelong ba hawa wa tlameha ro lahle tshepo le ha o le thata ho le jwang dula tumelong gore ho tla loka metsotso e leshome le metso e mehlano ka morao hora ya borobong ha wa bohlotha maobane ha wa bohlotha maoba ha wa bohlotha bekeng e shweleng motho o teng moo phoofolo e bitswang motho e teng seke wa etsa phoso ya ho nyahamiswa ke motho seka etsa phoso eo bophelong ba hao gore motho ya tswetsweng jwalo ka wena a o nyahamise o seke wa nyahamiswa ke motho ya ileng a feta sefubeng sa mmae jwalo ka wena o seke wa nyahamiswa ke motho ya ileng ena le leiri jwalo ka wena o etsa phoso e kgolo o etsa phoso e kgolo bophelong ba hao ba hore o nyahamiswe ke motho ya tswetsweng jwalo ka wena o etsa phoso e kgolo seke wa e dumela ntho eo o batla ho nyamisa jwalo a o be moo o leng teng hobane a hloka seo o na leng sona ha tshwane le wena ha ana seo o na leng sona ha ana sona mme o tla leka makgobonthithi ohle ha o ra o nyahamise o tla leka makgobonthithi ohle ha o ra roha ke toro ya hao e kgolo haholo e kgolo ho feta yena motho enwa ya o nyahamisang o seke wa e dumela ntho eo hape bophelong ba hao o seke wa tshaba sera se tlameile hore se be teng se tsebe ho kenya dinale o khone ho yema o seke wa iketla o seke wa phumula haholo se tlameile hore sera se be teng o seke wa tshaba sera o seke wa tshaba o tobana le sona modimo wa o rata wa o rata maybe le o na le wena re motsotsong wena ke mabenkeleng
Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. ke thewa le yona metsotsong e ne 22 ka morao hora ya borobonga ke se ke entse kopo e kgolo ho wena mommamedi ya motle mommamedi ya ratwang ke lehodimo o se ke wa etsa phoso ya hore o tshabe sera o ska etsa phoso eo modimo tla o fa matla a hore sera sena o khona o se sheba mahlong tsatsi le leng o tsheheditsietsi modimo tla o fa matla a hore tsatsi le sera sena se patale o tla o fa matla o ske wa se tshaba o ske wa se tshaba o ske wa titibela tjena ke o kopa o ske wa titibela ka tsela o titibetseng ka yona ka baka la phofolo ena e tswetsweng hantle fela jolo ka wena bora bokala ha ona le ntho especially yo modimo a o fileng yona a modimo ka o fa ntho especially eo motho e mong a senang yona bora bo ya qala a modimo ka o fa ntho e ikgethang eo motho e mong a senang yona bora bo ya qala a modimo ka o fa toro ha ka o fa toro e tletseng khauta le taimane bora bo ya qala tlabeile re ho be jwalo ro tsebe ho fofa o tlo tsebe ho fofa hobane ha sera sena se le siyo ha o no fofa ha o no khona ho fofa ke ka ho le kite yena yo re bapalang ka yona bana ba bapalang ka yona o re khona ho fofa tlamea o re be khatlanong le moya o tsebe ho no dutswe fatshe ka lebitso la hao e seng la sera sa hao ho no ho dutswe fatshe ka lebitso la hao e seng ka lebitso la sera sena sa hao ho no ho bua ka wena no bua ka wena morena ona bua ka wena se le siyo sera sena sa hao se o kgathatsang ka jeno alisiyo muthienwa ha o no ho bua ka wena o no kopane batho ba baholo haholo o no kopane batho ba baholo haholo mohla monene o na le siyo muthienwa mme a ke a hlola a e bateng o na le siyo a ke a ba teng kopanong e jwalo mohlang ho nong ho bua ho rerwa ka lebitso la hao e le lehodimo le buang ka wena o na le siyo ebile a ke a hlola e ba teng kopanong e jwalo kopano tse jwalo ha di matle
kopano tse jwalo di morahela ka ntle, kopano tse jwalo di kwala mamati fatlhong tsa hae. Ano kena kopanong tse jwalo hobane o na le ntho tsa hae tse sa lokelang hore a dumellwe ho kena kopanong ya boemo bono, haholo ha o bua ka lebitso la hao. Momamedi o special ka tsela e makatsang, khethile ka tsela e makatsang. Motho eo ha ana ntho eo wena o na le yona, ha ana yona a kgone le ho lora ditoro tseo o di lorang, ha roba le lephapusing e tshwanang le eo wena o robalang ho yona. Ho hang le dijo tseo di jang a ha dije, o ja dijo tsa mofuta o itseng, o rata dijo tsa mofuta o itseng, le yena kwana o ja tsa hae tseo a di jang, e seng tsena tseo wena o di jang. Ha di khone di tla mo hlola, le wena dijo tsa hae di tla o hlola. Ha o je dijo tse jwalo, ha o di je le wena tseo yena a di jang, tseo yena a di mathelang, tseo a di mathisang, ha ona taba le tsona. Special haholo. Motho ya motle, o bue le pelo ya hao, o bue le maikutlo a hao, bolelle sera sena ntho e le nngwe hore nna ke tshwana le noka. Ke tshwana le noka ha o leka ho mpitlela. Ke phalla ka matla, ke phalla ka matla, ke noka, ke phalla ka matla. Seretse ke se sututsa ka difuba, ke noka. Dikotlo ke di nka ka mokokotlo, ke di jara ka mahetla, hobane ke noka. Tjholo pelong ya hao, tlo bona ha o ema, makatsa sera se thothomela. Ore ha o tla ho nna, o tla ka diretse, ke di sututsa ka difuba. Ha o tla ka dikotlo, ke di nka ka mokokotlo, ke di jara ka mahetla, ke di lahlela kwana. O etsa phoso e kgolo ha o le sera, o tla ho nna, o bue jwalo momamedi, o tlo bone. Metsotso ke 25 hona jwale ho leba horeng ya 10. Momamedi ka jeno mo ke yang ke kopa hore re be mmoho. Bekeng e shweleng re ile ra kena lapeng la bo Esau le Jakobo, ra ba ra kopana le mmae Rebeka, e re mo tshware hanyane, re mmehemane, re kene leetong lena leo o leng ho lona hona jwale. Motho e motle, ho na le ntho e ke e kopang ho wena. Thata ba di qabang tse o tlampelo ka malapeng, thata bona bontse bo tswela pele. Baratani ba ntse ba lwana, ratani ba ntse ba bolayana.
wa tseba ho na le ntho tse pedi tse tharo tseo ke kopang hore o tlo di shebe ha o kopana le motho le ha le dula mmoho le se le nyalane. Ha le hloleha ho buisana dipuisano, ha le hloleha fela ho buisana, ho tlo ba le bothata lapeng leo le leratong leo. Ha le hloleha ho buisana, communication ke kopa tshwarelo mona ke tshebeletsong ya Sesotho. Ditherisano, ha ditherisano di ka shwa, puisano di ka shwa, ho fedile ke ntwa fela. Ho buisana leratong la lona. Dipuisano di ka shwa, ha dipuisano di ka fela, ho buisana ha fela pakeng tsa lona, o tsebe hore bothata bo teng leratong leo. Mabenkele Lesedi FM ke molelo. Motle bophelong ba hao, bophelong ba lerato la hao, ha le ka hloleha ho buisana, ya ba hona dipuisano, o tshwana le motho ya ahang lebota pakeng tsa pelo ya hao le moratuwa wa hao. Ona ho bolela hore lebota lena le keke la ho fana nako ya ho phefumoloha. Ho bolela hore phapusi e nngwe ya lerato ha e no ba le sebaka sa hore kgone ho phefumoloha. Ha ho shwa ho buisana pakeng tsa lona. O tla utlwa motho e mong a re ha bui ka tlung, a ha bui. Yona ntho eno ya ho se bui e baka mathata leratong la lona, lenyalong la lona, le bophelong ba bana ba lona. Monne mong eo kileng ka re ho balabala taba tsa hae, o re ha bua le mora, ha bua le moradi, o re ske wa ratana le motho ya sa utlweleng bohloko. O re ske wa etsa phoso ya ho ratana le motho ya senang kutlwelo bohloko, ya senang pelo e hlomohang. O bua le mora, o bua le moradi wa hore o ska wa ratana le motho ya inahanelang yena, ya inkang hore ke yena motho fela. O re ska wa etsa phoso eo bophelong ba hao. Ke monna o bua le bana ba hae, o ratane le motho ya tsebang hore ho buisana ke ntho ya bohlokwa.
ha o ka utlwana le motho ya tinehang a tinwa ko re tshwantse le buisane o tsebe o wetse. Jace Endival Dam o wetse o ka hara noka lekwa o wetse o ka hara noka ya Senqu. Ha bua le bona ro shebe motho enwa ke motho ya sa rating la o ka khore wa bua wa e ba teng phoso wa mmolella hore empa bothata ke wena mona o entse phoso ya sa dumeleng phoso ya hae ya hanang phoso ya hae ya khenekang phoso ya hae ke be a jwalo hore o tlo e utlwe nthwena ya vitlar ha mmolella phoso ena e bonang a leke ka hohle ho tshwara dipanere tse fapaneng a ba tshware le Bobojan spanere hore lokisa phoso ya hae o bua le yena a iphia a ihana a o jwetsa ka mo a semphoso ka teng a tshwere 13 spanere se tsebahalang a tshwere 13 mmolella o rempa mona monna dumela hore ko wena o entse phoso dumela a hane a tshwere 13 a ilukisa le ntse le bua a ilukisa a hloleha fela o re ntate a buang le bana o re motho ya tsebang dipuisano ho na le ntho e kgolo a itsebang o tseba le o kopa tshwarelo. O re ntho e nngwe hape a na le yona o na le kutlwelo bohloko o re ska leka wa kena ho motho ya senang kutlwelo bohloko ya sa jareng mefokolo ya hao ya sa jareng ho fokola ha hao ya nkang ho fokola ha hao a ho sebedise e le sebetsa kgahlanong le wena. Jesus, keep it happy. Dumela momamedi o mametse lenaneo la makgulong a matala ke tsebe hore na motsotsong ona o kae empa buka ya dibuka e tla bua le rona o tla bua le rona ngwana Maine o tla bua le rona moruti wa ka Lefu Maine. Bothata bo na le mbona hona jwale ka lapeng la hao ha hiyo communication ha le buisane hantle o buisana ha hoyo bothata bo leng teng hape mona le pakeng tsa lona mona ya sa utlweleng e mong bohloko bothata bo leng teng hape lapeng lena la hao ho na le ya hlolehang ngorajare ho fokola ha moratuwa wa hae ho fokola ha moratuwa wa hae ho yena ke le rumo ke sebetsa seo a se sebedisang kgahlanong le motho enwa a utlwanang le yena. O dula jwang ka lapeng la hawa dipuisano tse phetseng di disiwa ntate o dula jwang lapeng la hao o dula jwang o kgona ho phela jwang o ja dijo tsena jwang le sa buisane hantle dipuisano tse phetseng tse phelang di disiwa.
Tshebeletso e ratwang. Lesedi FM. Motho e motle momamedi eo ke mo ratang o titjhere o moruti o sebuhudi ha dipuisano di shwele ka lapeng o mo parlamente ha dipuisano di shwele ka lapeng ha ona moo o yang teng ha hona moo o yang teng o tla kae ka lerato goba lerato ke o buisana ha le sa buisane o tshwana le motho ya ahan le bota le leholo le letinya pelong ya moratuwa wa hao le pelong ya hao mme le bota lena le etsa hore le hloleha ho phefumoloha le babedi hona le yang adileng jwalo ka ke bua hona jwale hona le yang adileng maobane hona le yang adileng bekeng e shweleng jwalo ka ke bua hona jwale hona le ba bang ke beke tse pedi ebile ba sa buisane e mong ke kgwedi mohlomong ke bua tjene mong o robala phapusing ya bana e mong o robala sofeng hona le mong ya sa khutlang hayo hae ha so fihli a na le lelapa a ena le lelapa a ena le mosadi a ena le bana ha so fihli hobane ho buisana hane diterisano di shwele hona le mme hona jwale una le lelapa empa o nwele o bojile o isa lo sentse na o santsa fedile o bojile ntho tse tswang ka hanong ka mona di a tshabeha ke dibuko dipuisano fedile hona le ya hlolehang ka hara lerato lena ho ipona phoso akona keke wa hloleha hore a ipone hore empa mona banna ke ile ka fanya mona ha ke aka o hang o a hloleha o tla tshwara 13 spanere se seholo a re mpa tjena ana itse hona le re fela dumele fela ke ntse phoso ntshwarele ha re fitise tabaina e ke a hlola etsahala hape Budutu le ratong la lona ka baka fela la ho shwa ha dipuisano ho budutu o phela ka hara lenyalo le budutu ka baka la ho shwa ha dipuisano fela ditherisano tse lokelang ho ba teng pakeng tsa moratuwa le moratuwa ho budutu hona jwale lelapa ha le a phola kore ha le a phola lelapa ke malakabe ya mollo ke wena le wena ke wena ha o foke moya o monate o phodileng wa lerato motho mmona e santsane le mohlankana ha hloleha ho bua le sa qala fela le sa qala e sa le kharebe ya ha wa mmona yena ha tsebo bua yena ha bui ha nke dipuisano le ntwa bohlokwa wa mmona le sa qala le sa tloa fatshe mpa bo kena lekwa Regendivalda ori tik Orange refiri o bo kena yu dube nuka
e o dube noka yeo keneng go yona o ntse o bona gore mona e o dube noka man e o dube molala o be mosesane le kane le pene ena e o duba noka e o dube noka e o dube gore molala ona o sothehe e o isa kwana e o isa kwana e o dube noka wa fela motho ya sa khoneng wa mmona gore motho ona wa hloleha ha re buisana fela o a tlallana o a bipetsana wa mmona gore motho enwa o a bipetsana wa mmona gore motho enwa o a tlallana ha re qala re bua fela wa mmona gore motho enwa ke tšhupi ya trekere e a tlala mme ha e tlala e ka nna ya phatloa o nana o phatloa tšhupi ya trekere o etsalang mo dipuisano di leng sio ke dipelaelo fela ke dipelaelo le ditaba tseo seng tsona ditaba tse nkgang ditaba tse tenang bana ona dipuisano ha le bua fela ke taba tse tenang di a lengkhela taba tsa lona hao ka tlung ka phapusing ya hao ka kitchening ya hao ha di buisane bothata ba lona bo leng teng ko se buisane le kaya ho moruti la bua le moruti le kaya ho bana ba thoba maikutlo empa ha le khutla le ntse le jwalo ha ona molemo wa hore be lilela ya la palama la kena koloing ha ona molemo wa hore ke le tsena ke ile ka ala mabatha ka ya mo la bana bohloko leratong le leng le le leng dipuisano ditherisano ke ntho ya bohlokwa le ske la nyatsa dipuisano lenyalong kapa leratong la lona le ske la nyatsa go buisana lenyalong le leratong la lona gobane ha o tseba ho bua ha le tseba ho buisana ho na le ntho e kgolo e leng teng kare ho dipuisano o tshojolo monnenwa ha bua le bana ba hae a re motho ya jwalo o tla khona le ho ipona ha entse phoso o tla khona le ho kopa tshwarelo ha entse phoso empa o sena dipuisano ha no bona phoso ha no tseba lentswe lena tshwarelo ha no jarela mefokolo ha no jara bofokodinyana bono bona le mbona ha na taba le bona o tla bo sebedisa ile le rumo le o hlabang letsatsi le letsatsi nakong wa ba o tsose bosiu le robetse motho a o tsosa o phaphamisa le robetse bosiu le robetse bosiu a o tsose motho a o tsose ka ditaba le robetse bosiu a o tene motho o bone dinaka tlhogong mona o bone dinaka di entse tjena tlhogong ya motho o mo shebile a o tena ka ditaba a o ngwapa ka ditaba a o kenya sepikiri se rusitseng sa ditaba sa tsebe motho a sa tsebeng dipisa
a ba le motho ka nako o robetse mo shebile o paqamutse o bona le meno a ya mehlare ena a seng e bola o ntsa okay a ditaba Metsotsong le shome ka mora hora ya le shome ke tlabe ke ya mabenkeleng empa jwale ke na kwa re ke late moruti lefu maine ke khola tsohle di lokile ra technique wa ka wa ntumela o ntlhaba ka monwana o re motaunga ha re kene ho moruti maine tsohle di lokile jwale ntate maine e re ke kopane le wena hona jwale khotso Ntate Motaung. dumela moruti wa ka Hey, ke a tshepa o mphumana hantle. ha re ka kate ke utlwa hantle ngwana chief and chief Ntate Motaung re kene ka tlung. re kene ka tlumphoka Ke hona mo naneo lena le sasankang teng ka jeno. a o soka le a sasanka maine man Jale re kene ka hara manyalo. phoka Re kene a ke tsebe na ke nomoro e feng ya ntlo. hey Yo makhulong e keneng hona teng. o na le nomoro O na le strata se re mathang ho sona. maine O na le toropo kapa location kapa motse o makhulong e hatileng hona teng. sefana sa makhulong se kena mona se kena mane oi Ntate Motaung ha ke tsebe na ke lenyalo le felle tlo thusahala ka jeno. le tlameile hore le thusahale ka jeno Empa o ameya tse ding tsa dintho tse hlokolosi e leng puisano. Puisano. maine hey Ntate Motaung o re ka baka la ho ba puisano ha e. phoka O fumane ye mong a sa robala phapusing e nngwe a robala sofeng. Kapa monna a robale ka koloi. Hoseng ha tsoha o tlo hlapa iphumula. E se se hona o hlapa iphumula jwalo ka katse. Ha feta tsweletse tswang Ntate Motaung moruti wa ka re tlo emisa mona. re tlo ema gona mona Re tlo emisa hona mona. re tlo ema mona Hona le lenyalo le kulang. amen Hona le dikamano tse kulang. maine Ka baka la ntho e le nngwe ke a di bona dintho tse etsahalang. Ke a bona dintho le liru le leng ka hodimo ho lenyalo kapa lerato lena. Bothata sesotsa sa taba ha o bona re topotse tjena ke dipuisano Ntate Motaung ha re bue ka matshwao kapa di-symptoms, re bua ka root cause hore hantle nthwena motho wa yona ke puisano. Ntate Motaung ha puisano e le siyo e shwele o tsebe hore ka tlung ka mona e mong le e mong o phela ntho a e ratang. O etsa ntho a e ratang ka nako eo a e ratang hobane puisano ha eyo. Tsamaya chief. Dipotso tse moruti maine a nang le tsona dihlano. Ya pele o bua jwang? Tsamaya chief. Ya bobedi o bua eng? Hallelujah. Ya boraro o bua neng? Amen. Ya bone o bua le mang? Ya bohlano na o buile le wena pele? Ntate Motaung ke tsona dipotso tseo lenaneo la makgulong re atamela momamedi ka tsona. O bua jwang, o bua eng, o bua neng, o bua le mang? Na o ile wa bua le wena pele? Ntate Motaung phoso e re etsang kena re batla o bua re soka re bua le rona. E pheta molaetsa o fete mpa ha wa feta o rona pele. A ko e pheta hape. Ntate Motaung re batla o bua le e mong empa re soka re bua le rona pele. Ya bobedi re batla molaetsa o fete empa molaetsa o soka ba o fitla ho rona. Maine ke bona bothata ba puisano ya monna yelo le bana ba hae ba babedi. O ile a e ama re o hloka motho ya ka ba le kutlwana bohloko. Maine empa mo re leng teng re puisanong. Momamedi a ke tsebe nna hore mametse o le kae. Mohlomong re moruti maine lenyalo la ka le a dula hantle ha re buisane hantle. Ka tlung ka mona Ntate Motaung ha o buiswane ke re
ya tse ding tsa dintho tse leng ka sehlohong ke a bona tšhelete e bapala karolo empa puisano ha re bue hantle ke kopa re kgutlele morao ha o bua jwang o bua jwang ha o bua le motho wa hao o bua jwang hey kore yena yeo yo mmitsa moratuwa o bua jwang le yena yo reng o morata ka pelo ya hao yohle o bua jwang le yena na o bua le yena jalo ka e ka o bua fela le motho yo sa mo tsebeng o tabotabola ka mokgosa hlokeng ka teng o bua jwang te Modau o na le bomme ba ka bua nnete ore nna wa haka o mpuisa jwalo ka ngwana kore ka tlong ka mona ha ke na lentswe ebile ke a laelwa ha ona mohlang a hlokang ho utlwa tlhaiso ya ka ntho ya nngwe le nngwe ke yena ka dula le monna ya tsebang dintho kaofela ruti maine ntate Motaung nna ka tlong ka mona ke a jwetswa ke a laelwa robala ke a robala ema ke a ema dula ke a o bua jwang ntate Motaung ke a tsapa o ntso mphumana ke tsamaya le wena kakata o ba le kutlwa ke kgutlela ho nna haholo kakata o hantle empa haeba wa mphumana a re phaphamale a re tsamaya ya ka buang a re lenaneo la makgulong o mpone oh yes ya ka re ntate Motaung o kene ka lapeng la ntate Motaung o kene dikamanong tsa oh yes ntho e senyang ke puisano ha re na puisano yena ha bua le nna o bua ebile a sa hloke le karabo potso ke yena o bua jwang ntate Motaung puisano e bohlokwa haholo utlwa maina ore yena ya bua jwang ebile a sa hloke le karabo a sa e batle le ho e batla a sa e lebella le ho e lebella o bua jwang ntate Motaung ke yona potso ha o bua jwang na ha o bua wa tseba o bua le motho a nang le maikutlo maine ha o bue le tshepetleuweng ke motho man o bua le sebopuwa se design-uweng ke Modimo le wena jwalo ka o le jwalo o yentswe ke Modimo Hallelujah. Bua le yena tseba o na le maikutlo. Hallelujah. Tate Motaung re etsa phoso re bua le bona e ka ha bana maikutlo. Maine o na le maikutlo le yena ha theoa e fihla hodima motho o bua jwang lenaneo la makgulong le a botsa Tate Motaung ke a tseba ba ka kena official pageng ya rona a ko re bolelle puisano kapa o hloka puisano ho lemaditse ditaba jwang utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele ke nako ka hara lenyalo lena ke nako ka hara lerato lena o ipotsa dipotso hore bathong ho etsala eng keng le bua jwang Ntate Motaung maybe le bua eng ke potso le buang yena potso ke yena wena ya buang o bua eng Ntate Motaung ho a hlokahala hore re tsebe na re bua eng hallelujah hobane ha o bua fela hobane o na le molomo o tla etsa diphoso amen o tshwanetse o tsebe na o bua eng ke ka ho le bohlokwa hore o bue pele le wena yes ha o ile wa bua le wena ha itswa wa tseba na ilo dula jwang ha o phasolohe fela o tshwanetse o tsebe ntho ya o e buang ye nngwe ya bohlokwa ke ena ya boraro o bua neng timing o bua neng jo Ntate Motaung le ile lefung o tsamaya le yena motho wa hao a lahlehelwa ke timing a o tene lefung a bue dintho tseo a sa tlamehang ho di bua a pepete ntho tseo a sa tlamehang ho di bua motho a e be gaka
Ibe khaka ya locationing, ibe khaka ya kasi, ibe khaka ya motseng wo. A di bue ka morei. Ai man. O lo di bua koloing ha re a lefu. Oh, maine. Ntho tse tshwanetseng di bue hae. Ke hona komang ha re lo etsa grocery. Kore hana timing. Hallelujah. Ntate Motau ntho ngwe le engwe a e bua motho enwa ha ana nako e nepahetseng ha ana sehla dintho tsa hae di kopakopane di lobolobokane momamedi hopola re bua ka puisano bohlokwa ba yona ya nngwe taba ke ena na wa tseba o bua le mang Na wa tseba ha o bue le Popi hey ha o bue le Popi o bua le motho a nang le maikutlo hallelujah ska tabola ka tsela yo tabolang ka yona ai helang ngwanena wa motho ha le dikamanong hore e be seruwa sa hao kapa property ya hao ha o jwalo kopantswe ke lerato mme lerato le batla puisano Ntate Motau puisano se ke fihlile mo ke yang teng momamedi ha eba o nahana hore puisano e ke ntho fela puisano ke mokokotlo yes puisano ke motheo ha re ke ra gona o bua wa tseba Ntate Motau ha re ka ra bua hantle re le kitchening ra bua hantle re le ka kwa ka mo re jellang amen ai le dumme ntho tsa hao di eme hantle hallelujah ra bua ka moqebelo tjena sonta tjena re tshwarele hantle hallelujah potso ko rena o tseba o bua na o tseba na o bua le mang o a tseba hore o bua le mang ka ponsonana o ipuela fela le motho o sa motsebeng ha o bue jwalo le yena amen o bua le mang Ntate Motau ke shebile nako mo ileng hona teng hanka ka thusahala hore kodilo la rona le fihle ho nna hanka ka thusahala fela o sole teng Ntate Motau sole teng puisano hey e ka bopa e ka heletsa amen puisano yes e ka hodisa e ka nyenyefatsa amen puisano e ka lokisa kapa e ka senya Ntate Motau re tlo botsa molomo wa Jehova empa ke kopa o ntumelle ke offrempe kapa nke ke tshware tselana ena fela me ke offrempa ke a tseritsa dipale tsa kgale phapusing e nngwe ya borutelo ho no ho ena le ngwana moruti wa sehlopheng nakong tseo tsa rona tsa bodisa standard 1 ho standard 2 Ntate Motau moruti maine o ya kae re serele pele ntso salletse morao ka syllabus o na le standard 2 Ntate Motau ngwanena na dutse ka pele ha dutse ka pele tishere hantsa a ruta thinya o no le bosue Ntate Motau ke a tseba nako tse di ne re ha o ntso ngola tlapantshono e ba ntso bua ditaba tse buang le bana hallelujah e re nako a thinya ngwanena sekasekame tishere re ha khutla a botsa potso a ba sa kala ho yena ba re nyeo ntho e tjena le e tjena e hlalosa eng ngwanena ba re ha ke tsebe ho nkile beke ngwanena ntse a feta tlasa thupa maine empa tishere a makamakala ke re tsatsi le leng ha ntse le phapusing e tsala botse potso hape e yang ho ngwana enwa bathong ngwanena a re tishere ha ke tsebe ha ke a utlwa Ntate Motau ke leka ho ema hantle mabapi le puisano amen tishere a re ngwanena a tla staff room o manganga motho e tsere ha ke so ruti ngwana a tshwanang le wena bua empa ha utlwe ha o tshwane le bana ba bankeng tlo ngwanena o re wena tishere ke hlahile ka bothata ba kgaello ya kutlo shame ke kgona ho utlwa ha o shebile ka ho nna ke bala dipounama tsa hao
ke ntho e bitswang le breeding ha o sa nsheba ha ke utlwe ha o shebile kwana ha ke o fumane Ntate Motaung ha se ntho e etsahalang ka hara malapa a mangata ntate ena hore ho menwa ha ke utlwe ha se hore hampe ha o shebe ka ho nna ha o bue le nna Ntate Motaung ai le ena ile ya sisinya pelo ya ka ditulong tsa yona a re tichere ha ke Ngwanena hore utlwe hobane o bua le nna o mphuralletse ka ho nna a ke tsebe ke lenyalo le felle re le thusa sheba ka o moratuwa wa hao oh yes ha o bua le yena mo shebe ka o tsebe na o bua eng hallelujah Ntate Motaung ngwana enwa o jwetse hore ke sethoto Amen. o jwetse hore manganga o jwetse hore ha mamele empa bothata ke bona motho ya buang le yena ha sheba ka ho yena ha khona ho bala seo a se buang Ntate Motaung ke bua nnete nanong la makgulong ho na le mme kapo ntate ya llanyareng ha ka sheba ka ho nna a ka sheba ka ho nna ha ka sheba ka ho nna a bua le nna he wa ka mosadi ha a bue le nna o bua le batho ba bang ba strateng kapa baisana ha ke mo ha bua le bona o tla bo bone ho hlaha ka yane e morao yo bonang hore expiry date ya teng se le haufi a re nna ke bua le yena kapa ha bua le nna o a hofola ha bua le batho ba bang ke konyana ha kena ka tlung ke tauhadi o a hofola empa ke bua le yena Ntate Motaung ha tsebe bua le nna wa ka amen ke a tshepa ntse ke na le wena Ntate Motaung wa ha ka ha tsebe bua le nna a khone puisano e tshwere dintho tsohle puisano ke makgona tsohle moramaine re tlo ya mabenkeleng e ka boela ya etsa lenyalo lena le phele maine e ka etsa dintho di dule hantle hape ke kopa o shebe ka ho yena bua le yena ska ba tshaba o bua le yena Tshebeletso e ratwang Lesedi FM moramaine ha ko fa sebaka ngwana mme ke khona re jwale o tla khona o nkutlwa tswela pele Ntate Motaung jwale ke a utlwa ntate me ya Ntate Motaung tabena puisano ke fumana melaetsa mengata o mo molaetsa hore na ha yo puisano haka o seng ha tswa motho wa ka hlatswa koloi wa hlapa wa para wa tsamaya ha ona lore se ke ile o mpatlele kae Ntate Motaung Paulus phutheong ya Kolose kgaolong ya bone ke maneng ya botshelela bibele ya ka le hao ya tshwana le phepe ke 900 ana le 50 Paulus bua mantswe ana hore le polelo tsa lona e be tse molemo ka mehla hallelujah ho ba ona tseba puisano bohlokwa ore dipolelo tsa lona ha e be tse molemo Ntate Motaung potso ke ena beke kapa letsatsi e be re ya kgona ho qeta beke ho sena dikgohlano ka baka la puisano ha petilo bua mantswe ana re polelo tsa lona e be tse nukilweng ka letswai Paulus emisa hona mo Paulus o hlalosa hore ho a etsahala ho a kgonahala hore ntho e buang e be bohla kapa e hloke taste hallelujah Paulus o re ke batla e be le tatso le tshela letswai ban letswai mosebetsi wa lona Ntate Motaung e ne le ho fedisa ho bola ke ka ho le ha dihwapari di etsa re di tshela letswai ke a hopola le lenyalong khale majuda ha bane ba kopanya monna le mosadi Ntate Motaung ba ne ba nka letswai ba ne yena ye monkopi tamama ile le kara sejana ha ba qetile ba botsena ba rena o ka kgona ho arola letswai la haona tamama ine bara ha ba o sa khone o tseba re le ntwele mojole Ntate Motaung Paulus o re pulelo tsa lona di be le letswai di nukuwe ka bua le motho enwa ntwe sa tsibisale ntwe senang taste
tloela go bolela dintho tse shweleng bua ntho tse phelang ke ntho ya Paulus ya e buang ntate Motang ha qetile hore bua maina ha se tse nokilweng fela ka letswai hallelujah hore qetellong yes le tle le tsebe ka moo le tshwanetse mo araba e mong le e mong ka teng ha e mong a bua mo araba ntate Motang le hodimo le dumetse jalo ke utlwa hantle amen ntate Motang o re tsebe o araba na re araba jwang yeah ke a tshepa pale ya ngwana ena o e utlwile ya ile nga re tishere ha ke utlubane ha wa sheba ka hona ya ile nga re ha sore ke se thote empaneng ha wa sheba ka hona ha sore ke na le bokoa ha ke hallelujah ha o sa sheba ka nna ke kgone ho bala ntate Motang bosung bona ba ka jena kapa hona jwale nano lena ha le fela hona le monna shebang ka molekane wa hae hona le mme a shebang ka molekane wa hae ba ala o bua yes jale puisano e ala o lokisa puisano e etsa dintho tse kgolo ntate Motang le khepela 942 Paulus Simono sa bua le phuthe maine re le khaolong ya bone ntate Motang 942 okay sheba khaolo ya bone 942 khaolo ya bone temana sheba temana ya 29 re temaneng ya 29 polelo e dihlong ha le ha ile nngwe ntate Motang e se ke ya tswa melomong ya lona ngwane wa motho wa moisa hampe akana hobane ntate Motang a baye bo emong bo a tolokan le popeo ya hae ka teng a molele e ka ro ka bone tjena potso go rena o e bone kae hobane yena o phela le yena o tshwanetse ba mo kgotsofalletse temana ya 29 re badileng ntate Motang e bua mantswe re polelo e dihlong ha ile nngwe e se ke ya tswa melomong ya lona empa ho tswe entle e lokelang khatliso e tle hlaisetse ba e utlwang molemo ntate Motang ha eba ha o bua ha hlaise molemo ke kopang ke be tjena meno o itukisa hantle hlapa hantle ngwana modimo o ya kerekeng yes ho thokwa o ntse apere dipijama le hona jwale mme o ketile wa tswa utlwa na o re mpolelo e dihlong so aparetse ba rutinyana ba hao maine o baneng ha o apere moso o sa apara wane o so aparetse baruti wo e ka ngwa o tsaputsapunya o bana o sa kenya o tshuluileng fela maine go o tla utlwa polelo dihlong yena o e bua ka morero wa o nyahamisa ntate Motang puisano e bohlokwa hallelujah se bana o bua se bana o bua ne se ba re na o bua le mang ha re bui fela ban re tshwanetse o bua Paulus etellong o bua manso yana o re tsohle tse o re di buang le dikarabo tsa rona a be tse hlaisa molemo ntate ka lebitso la morena Jesu re a leboa modimo wa ka o boetse re hopoditse hore re tshwanetse re bue mme re bue ka tsela e nepahetseng thusa monna e molemo mosadi e molemo re thuse modimo wa ka hore puisano ebe yona e tlang pele re phamisa boholo ba hao ka lebitso la morena Jesu Kriste amen mommamedi ke mo re fellang teng ka jeno o buisana ke a leboa mofokeng e motle ntate Motang amen and amen mommamedi ke mo re fellang teng ka jeno nako ngwe motho a ka bua dintho wa ba le stress wa ba depressed on tshwarelo wa ba le kgatello ya maikutlo ka baka la mothina ka tsela yeo a buang ka yona ya re ha o ya ngakeng ba rona le depression puisano tsela yeo le buang ka yona momamedi ne le nanelo la magulong a matala o ka nna wa ithekela lona reka mananewana a magulong a matala a tla o thusa
a tla o thusa haholo ha ona le nako a re dule fatshe ha hao o le mamele le molekane wa hao mo le bana ba hao makgulong a matala e re hona jwale ke kene tshebeletsong ya o seng hona